Arkadaşlar hepinize merhaba. Biliyorsunuz lastiksipariş.com lastik testlerimize sponsor oldu. Ben de sponsor olan firmadan tabii ki lastiklerimi aldım ve ilk tecrübelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Lastiksipariş.com'dan da hemen kısaca bahsedeyim arkadaşlar. İstanbul, Ankara ve İzmir'de ücretsiz montaj noktaları var ve buralarda lastiğinizi ücretsiz bir şekilde montaj yaptırabilirsiniz. Kaldı ki ben de bu şekilde montajımı yaptırdım. Abone ve takipçilerimize özel de hediye çeki bölümüne büyük harflerle paylaşıyorum yazarsanız 4 tane çelik subap size gönderilecek. Ben de tabii ki aldım. Şimdi hangi lastiği aldım? Uzun zamandır almak istediğim bir lastik vardı. Continental Premium Contact 7. Hem lastiği değiştirdim hem de lastiğin ölçülerini değiştirdim arkadaşlar. Eski lastik çapım 205 50 17 idi. 225 45 17'lere geçtim. Neden bunu yaptım? Bir, daha uygun bir maliyete 225 45 17'yi almam. İkincisi, biraz daha sportif bir sürüş karakteristiği elde etmek için lastiğin fren testlerini şu sağ taraftaki yol ayrımında yapmıştım. Hemen onu da bahsedeyim. Birazdan verilere geleceğim. Siparişimi lastiksipariş.com üzerinden yaptım. Geldi. Daha sonra ücretsiz montaj yerine gittim Sancaktepe'de. Orada lastiklerim takıldı. Balans işlemi yapıldı ve subaplarımda, çelik subaplarımda takıldı. Lastiklerin rota ayarını ise bir hafta sonra yaptım. Bunun da sebebi şu arkadaşlar, lastiğin biraz oturması lazım. Şöyle düşünün, yeni bir ayakkabı aldınız, biraz olsun ayağınıza oturması lazım. Lastiğin yanaklarının biraz daha böyle kullanılır pozisyona gelmesi gerekiyor. Yani yeni bir lastik aldığınızda hemen rota ayarı yaptırmayın. Biraz kullandıktan sonra yaptırmanızı tavsiye ederim. Fakat mutlaka yaptırın. Mesela benim başıma şöyle bir şey geldi. Eğer yaptırmamış olsaydım lastikler içeriden biraz daha yiyecekti. Şimdi lastiği aldığım güne dönelim. Lastiklerimizi taktırdık, geri dönüyoruz. Kızım aracımı kullanıyordu. Babacığım dedim, var mı bir farklılık aracın sürüşünde? Nasıl? Baba, sanki araba yola mıknatısla bağlıymış gibi hissediyorum. Gel bir sen de kullan dedi. Ben de hemen direksiyonuna geçtim ve şunu fark ettim arkadaşlar. Araç yolda çizgisinde çok daha durmaya yatkın, istikrarlı bir çizgi üzerinde gidiyor. Şerit üzerinde sağa sola kesinlikle gitmiyordu. Biraz olsun direksiyon hissiyatının da iyileştiğini fark ettim. Tabii yeni bir lastik olduğu için biraz kullanmayı ve daha sonra test etmeyi daha uygun gördüm. Bir haftalık kullanım sonucunda da şunu gördüm. Bir önceki lastiğim Michelin Primacy 3'tü. Tabii ki eski lastiklerdi. Az önce göstermiş olduğum yerde bir fren testi yaptım ve kuru zeminde aynı sıcaklıklarda yaptım bu arada testi de, onu da belirteyim. 44 metreye durdum. Bayağı uzun bir süre. Her zaman ben videolarımda da söylüyorum. 40 metrenin üzeri gerçekten limitlerin üzerinde kuru zemin için. Lastikleri taktırdıktan ve lastiğin oturmasını bekledikten sonra diyeyim. Bir hafta sonra Continental Premium Contact'larla aynı yerde, aynı şartlarda, aynı sıcaklıkta tekrar bir test yaptım ve 35 metrede durdu arkadaşlar. Yani arada 9 metrelik bir fark oldu. Tabii ki diğer lastik eskimişti. Dişleri o kadar belki iyi değildi. Onların da ara çekimlerini koyayım. Çok kötü durumda değildi aslında. Fakat tabii ki hamur özelliğini kaybediyor. Burada şu aklıma geldi. 9 metre önce durmak belki de bir kazadan beni kurtaracak. O yüzden kesinlikle lastik ömrüne dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Lastiğin ömrünü sadece lastiğin diş derinliği belirlemez arkadaşlar. Bir kullanım ömrü, raf ömrü de vardır. Bir önceki lastiklerim 2020 çıkıştaydı. Kullanım olarak ne değişti? Biraz onlardan bahsedeyim size. Konfor anlamında bu lastikler biraz daha ince yanaklı olduğu için kullanımda biraz daha, bir tık daha sert bir sürüş elde ettim. Konforsuz mu? Hayır, değil. Eğer Megane kullanıyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Fakat 50 yanaklı lastikler biraz daha konforlu olacaktır. Yakıt tüketimi anlamında da sonuçta taban genişliği 2 santim büyüyor. Toplamda 8 santim büyümüş oldu ve ağırlık olarak da bu lastikler biraz daha ağır eski lastiklere göre. Bu sebeple yakıt tüketimimin de biraz daha fazla artacağını umuyorum. Fakat benim için önemli olan sürüş güvenliği ve sürüş zevki. O yüzden böyle bir seçim yaptım. Ses yalıtımı anlamında yapmış olduğum ölçümlerde eski lastikle yeni lastik arasında herhangi bir fark hissedemedim arkadaşlar.
Bu arada yağmurlar yağdı. Islak zeminde de kullanma imkanı buldum ve şunu gördüm. Islak zeminde de yine kuru zeminde olduğu gibi çok başarılı bir performans sergiledi. Özellikle ıslak zeminde virajlı yollarda çok daha iyi bir performans sergiledi Continental Premium Contact 7 lastiği. Tavsiye eder miyim? Kesinlikle bu lastiği tavsiye ederim ki zaten bundan dolayı bu videoyu çekiyorum sizlere. Continental ile herhangi bir sponsorluğum kesinlikle yoktur arkadaşlar. Bunu da bilmenizi isterim. Bu videodaki tek sponsor lastiksipariş.com'dur. Kendilerine buradan tekrar teşekkür ediyorum. Bu lastikle ilgili yine yorumlarımı, tecrübelerimi bu videonun altına zaman zaman yazacağım. Sorularınız varsa yoruma mutlaka yazın. En kısa zamanda cevaplandıracağım. İlerleyen dönemde yine bir lastik testimiz de gelecek arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın derken şöyle biraz da burada biraz basayım. Size lastiğin 117-119 gayet güzel bir tutunma sağladı. Eski lastiklerle kesinlikle bu şekilde dönemezdim. Bunu da ilave edeyim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın.